Eesti Taimekasvatuse Instituut tähistab 2020. aastal sordiaretuse töö juubelit. 100 aasta jooksul on instituuti korduvalt reorganiseeritud ja asutus on kandnud erinevaid nimesid. Instituudi põhitegevus on põllumajanduskultuuride sordiaretus ning agro- ja biotehnoloogia arendamine. Instituudi katse- ja seemnekasvatuspõllud ning vajalikud hooned asuvad kahel pool Pedja jõge, paar kilomeetrit Jõgeva linnast põhja pool. Teadlik põllumajanduskultuuride sordiaretus sai Eesti territooriumil alguse Sangaste mõisas, kus graf Friedrich Georg Magnus von Berg alustas 1868. aastal välis- ja kodumaal kogutud rukkiproovide võrdlust talve kindlama ja saagikama rukki välja selgitamiseks. 1919. aasta märtsis asutati Eesti sordiarenduse ja seemnekasvanduse edendamise selts ning Eesti seemnevilja ühisus. Seltsi sordiaretuse nõukogu allkirjastas 27. juulil 1919 sordikasvanduse asutamislepingu. 20. märtsil 1920. aastal määrati sordikasvanduse juhatajaks Mihkel Pill. Sordikasvandus alustas Jõgeval tööd kolme osakonnaga. Teraviljade osakond, juhataja Mihkel Pill, kartuli, köögi ja juurviljade osakond, juhataja Julius Aamissepp ja heintaimede aretuse osakond, juhataja Jaan Mets. Jõgeva mõisalt renditud põldudel alustati katsete rajamisega 11. mail 1920. aastal. Haritud põllul märgistati katselapid, kaaluti valmis vajalik kogus seemet, lisati väetis ja külvati ette markeeritud ridadele käsikülvikuga Planet Junior. Kasvava ja areneva teravilja katselappe hinnati erinevates kasvufaasides, võrreldi taimede seisu ja haiguskindlust ning potentsiaalset saagikust. 1933. aastal asutati keemialabor ja 1938. aastal kiu- ja õlitaimede osakond, juhataja Artur Miljan. 1939. aastal lisandus üld- ja aiandusosakond, juhataja ja köögiviljade aretaja Rudolf Tamm. Samal aastal liideti Sangaste katsepunkt. 1938. aastal valminud kaheosalises kasvuhoones kasvatati ja hinnati aretatavaid kultuure talvel. Kartulisortide aretus algas sortide vahelise ristamise ja järgneva valikuga. Tähelepanu pöörati mugulate kujule, maitseomadustele, sisuvärvusele, tumenemisele ja haiguskindlusele. Pärast Mihkel Pilli surma 1951. aastal sai Jõgeva sordiaretusjaama direktoriks Voldemar Tamm. Lühikest aega juhatasid sordiaretusjaama Piotr Rivjakin ja August Kalman. 1960. aastal sai sordiaretusjaama direktoriks Talinisu aretaja Mart Viirand. Algasid rahulikud arenguaastad, lisandus uusi uurimisvaldkondi ja teadustöötajaid. 1969. aastast oli aretusosakonna juhataja Hans Küüts, kes 1973. aastal määrati Jõgeva sordiaretusjaama direktoriks. Administratiivtöö kõrval jätkas Hans Küüts odra sortide aretust. Odra sordiaretajana töötas ka Iivi Küüts. Odra taimi analüüsiti igakülgselt laboris, alustades kõrre pikkuse mõõtmisega ja lõpetades terade kuju ja värvuse hindamisega. Teraviljade söödaväärtuse hindamiseks seati sisse katselabor, kus hiiri toideti erinevate söödasegudega. Talirukki tähtsaimad omadused on talvekindlus, hea haiguskindlus, saagikus ja terade kvaliteet.
Ebasoovitavate omadustega rukkitaimed niideti ristolmlemise vältimiseks enne õitsemist katsest välja. Tallinisu aretaja Endel Kallas määrati Olustvere sovhoostehnikumi direktoriks, kus aretus jätkus vähendatud mahus veerand sada aastat. Kaerasordi aretuse eesmärk oli saagikuse suurendamine, seisu- ja haiguskindluse ning tera kvaliteedi parandamine. Kartulisortid aretuses pöörati põhitähelepanu heade kulinaarsete omadustega varajaste ja keskvalmivate toidukartuli ning suure tärklise sisaldusega tööstuskartulisortide saamisele. Uued sordid pidid olema vähikindlad, vastupidavad viirushaigustele, varrepõletikule ja lehemädanikule. Põldkatsetes brakeeriti haigustunnustega kartulitaimed. Uute sortide saamiseks tehti ristamisi põllul. Saadud seemnetest kasvatati kasvuhoones taimed ja istutati valikute tegemiseks põllule. Köögiviljade aretaja Valve Jaagus aretas suuresaagilisi heade maitseomadustega haiguskindlaid aedherne, aedoa, tomati, söögisibula ja porgandisorte. Maia Raudseping jätkas aedherne, aedoa ja tomatisortide aretamist ning kasvatas mitmete heade köögiviljade algseemet. Liblikõieliste heintaimede sorte aretas ning uuris liblikõieliste kasvatamise iseärasusi, agrotehnikat ja seemnekasvatuse võimalusi Heiti Kotkas. Samadele probleemidele kõrreliste heintaimede aretamisel, seemnekasvatuses ja agrotehnika rakendamisel keskendus Herbert Korjus. Aleksander Adojaan spetsialiseerus kultuurrohumaade temaatikale ja murude rajamiseks sobivate sortide aretamisele. Mart Jaagus töötas liblikõieliste heintaimede aretajana ning uuris karjamaade rajamiseks ja hooldamiseks vajalikku tehnikat ning tehnoloogiaga seotud probleeme. Aretustöö laienedes tekkis vajadus põllumajanduskultuuride haigus- ja talvekindluse uurimiseks ja vastupidavamate lähtesortide väljaselgitamiseks. Resistentsuse ja biokeemia laboris uuriti taimede vastupidavust haigustele ja mutageen aretuse võimalusi. Haigustekitajatega nakatatud terad külvati kastidesse, terveks jäänud taimedega jätkati aretustööd. Kartuliseemne kasvatuse osakonnas hoolitseti selle eest, et kartulit ohustavad taimehaigused ei saaks kartulipõlde nakatada ja saaki kahjustada. Evika laboris töötati eesotsas Viive Rosenbergiga välja kartulitaimede viirustest ja teistest haigustest tervendamise meristeemmeetod. Kilerullides ette kasvatatud meristeemtaimede mugulad pandi maha põllule. Tervendatud taimed olid elujõulised ega haigestunud lehemädanikku. Jõgeva sordiaretusjaama teadlased jagasid aktiivselt põllukultuuride kasvatamise tarkusi põllumeestele ja laiemale üldsusele igasuviselt korraldatud põllupäevadel. Aretustöö tulemuse tutvustamiseks koostati iga mõne aasta tagant näitusi. Pikaajalisele instituudi direktorile, akadeemik Hans Küütsile, paigaldati instituudi peahoone ette nimeline pink. Hans Küüts juhtis Jõgeva sordiaretusjaama ja Jõgeva sordiaretuse instituudi tööd 25 aastat. Seejärel juhatas instituudi tööd Matti Koppel. Jõgeva sordiaretuse instituudi ja Eesti Maaviljeluse instituudi liitmisel moodustati 2013. aastal Eesti Taimekasvatuse instituut. 2019. aastal valiti instituuti juhtima Andre Veskioja. 100-aastaseks saanud instituudis aretatakse kliimamuutustele vastupidavamaid sorte, arendatakse kaasaegseid kultuuride kasvatamise tehnoloogiaid, levitatakse keskkonnasäästlike taimekaitsevahendite ja väetiste kasutamise oskusteavet ning toodetakse instituudis aretatud sortide ja esindatavate välissortide sertifitseeritud seemet. Sordiaretus algab aretuse lähtematerjali kollektsiooni loomisest.
Geenipanga ülesanne on põllumajanduskultuuride seemnete kogumine, uurimine ja säilitamine. Säilitamiseks seemned kuivatatakse, pakendatakse õhu- ja veekindlalt ning hoiustatakse -18 kraadi juures. Varusäilikuid hoitakse Rootsi ja Teravmägede geenipangas. Tihedad koostööd tehakse Balti ja Põhjamaadega. Katsete rajamiseks haritakse ja väetatakse põllud kultuuride vajadusi silmas pidades. Hoolikalt mõõdetakse välja ja tähistatakse iga katselapp. Külvaja peab tähistest hoolega kinni pidama. Talvel kaalutakse katselappide seeme, pakendatakse ja järjestatakse vastavalt külviskeemile. Külvaja tühjendab seemnepaki õigel ajal külviku jagaja kolusse. Sooja ilmaga tärkab seeme paras niiskes mullas kiiresti ja ühtlaselt. Juhuslikult tekkinud külvivead parandatakse käsitsi. Kartuliaretus kestab 8-10 aastat. Aastate vältel tehakse vaatlusi, hinnatakse haiguskindlust, mugulate kulinaarseid omadusi ja tärklise sisaldust ning sobivust tööstuslikuks kasutamiseks. Kartuli esimese mugulpõlvkonna 2500-3000 väikesest mugulast saab loodetavasti mitu sorti. Esimene õitseja kevadel on talirüps. Vältimaks võõra tolmuga tolmlemist, isoleeritakse valiktaimed seemne saamiseks väikeste ja ka suurte isolaatoritega. Katselapid tähistatakse etiketiga, millele on trükitud vajalik informatsioon. Külvide kaitseks lindude rüüste eest tuleb appi võtta hernehirmutised. Katsete rajamisel tehakse palju tööd käsitsi või kasutatakse inimjõul töötavaid seadmeid. Ette kasvatatud tomatitaimed istutatakse kilekasvuhoonesse, kui öökülmad enam ei kimbuta. Taimed pannakse ette valmistatud istutusauku, toestatakse nööriga ja kastetakse põhjalikult. Ja üle saaki oodata. Heintaimede aretamisele lisaks uuritakse seemnekasvatuse agrotehnikat, rohumaadele sobivate seemnesegude koostamise iseärasusi ning murude dekoratiivsust. Heintaimede kollektsiooni loomiseks ja edaspidiseks aretuseks on seemneid kogutud loodusest ja saadud geenipankadest. Uue sordi saamine algab ristamisest. Emataimel avatakse sõklad ja eemaldatakse tolmukad. Varem kogutud õietolm kantakse emaka suudmele. Saadud teradest võib 12-15 aasta pärast uus sort saada. Instituudil on põldhernesort mehis, mille seemned ei vaja enne keetmist leotamist ja millest valmistatud hernesuppi maitseomadusi kiidavad nii suured kui väikesed. Ka põldherneõied võivad olla väga ilusad ja värvilised. Erivärviliste õitega kartuli katsepõld pakub pikalt silmailu. Südasuvi on käes. Teraviljad on juba loonud ja liblikõielised heintaimed täis õites. Taimekaitse osakonna teadurid hindavad põllumajanduskultuuridel esinevaid taimehaigusi üle riigi ja põllumehi teavitatakse tõrjevajadusest veebipõhiselt. Kasvuperioodil tehakse katsetel fenoloogilisi vaatlusi. Hinnatakse taimiku seisukorda erinevatel arenguetappidel ja valitakse analüüsimiseks taimi, määratakse taimede küpsusastet ja seisukindlust. Aretaja töökohustuste hulka kuulub ka erinevate sortide tutvustamine põllumeestele. Enne teraviljakoristust võetakse igast katselapist proovi vihk. Taimed kuivatatakse ja saagikomponendid analüüsitakse laboris. Katsed koristatakse katselapi kaupa. Iga lapi saak eraldi kotti. Kotid kinnitatakse väljalasketoru külge.
täiskott asendatakse tühjaga ja koristus jätkub. Kõigil on hea meel, kui koristus sujub. Vanemat tüüpi katsekombainidel voolab puhas vili vanni. Katselapi saak valatakse etiketiga varustatud kotti. Kasvuhoones on valminud tomatid. Iga taime viljad koristatakse eraldi. Viljad loendatakse ja kogu saak kaalutakse. Porgandi ja sibula säilitussorte kasvatatakse seemne saamiseks kasvuhoones. Punase ristiku taimed on täisõites. Agarad meemesilased tolmeldavad õisi. Teraviljade aretaja seemne ja supereliit seemne põllud koristatakse suure kombainiga. Kuivatatakse, sorteeritakse ja pakendatakse. Suviviljade koristus alles kestab, kui algab taliviljade külv. Esimesena külvatakse talirüps. Ristolmlevate kultuuride katsed külvatakse isolatsiooninõudid arvestades eraldi põldudele. Talinisu külvatakse septembri teises dekaadis. Mõnikord ei ole ilmastikutingimused enam kõige paremad. Kartulikatsete teise põlvkonna mugulad koristatakse elevaatortüüpi koristusmasinaga. Iga pesa mugulad loendatakse ja saadud arvud kantakse päevikusse. Kartuli seemne kasvatuse katsepõllud koristatakse suure kombainiga. Talveperioodi tööd toimuvad kasvuhoonetes ja laboratooriumites. Kastidesse külvatud teraviljade loomise järel algab ristamine. Viljastatud viljapead isoleeritakse pergamentümbrikuga, millele kirjutatakse ristlusvanemate nimed ja ristamise kuupäev. Varasema loomisega nisupead märgistatakse punase lipikuga. Kaasajal kasutatakse sordiaretuses kasulike geenide tuvastamiseks ja sortide eristamiseks geneetilisi markereid. Taime biotehnoloogia osakond haldab ka koekultuuride kollektsiooni. Koekultuuris säilitatakse kartuli ja mitmete aiakultuuride sorte. Kartuli ristamiseks istutatakse mugulad pottidesse kivi peale, et mugulate asemel kasvaks rohkelt võrseid. Õitsemist alustanud taimed toestatakse raamidega, emasordi õiest eemaldatakse tolmukad ja vatipulgaga tupsutatakse isasordi õietolm emaka suudmele. Eduka ristamise tulemusel kasvavad marjad. Valminud marjades saadud seemned külvatakse mulda. Igast külvatud seemnest võib saada uus sort. Teraviljade aretuskeskuses töötavad teadurid, agronoomid ja katsetehnikud. Taimede analüüsimiseks kasutatakse terade poetamismasinat ja sõkalde eemaldamiseks koorjat. Terad ja seemned sorteeritakse katsesorteeridega. Vajadusel kasutatakse värvussorteeri. Põllult lapikaupa koristatud ja kuivatatud terade kotid paigutatakse käepäraselt sorteeride kõrvale. Nisusortide proovivihkude analüüsiks loendatakse taimede kõrred ja terad poetatakse viljapea kaupa. Seejärel terad loendatakse ja pakendatakse paperkottidesse. Seeme on valmis külviks. Näituse vihu tegemine on aega ja täpsust nõudev ning vajalik töö. Põld kaunviljade suured seemned puhastatakse käsitsi. Vigastatud ja ebanormaalse kujuga seemned parakeeritakse. Külvi ettevalmistuse juurde kuulub ka seemnete idanemise kontroll. Niiskuse säilitamiseks pannakse terad klaaskupli alla. Talirukki valiktaimed analüüsitakse taime kaupa. Esmalt mõõdetakse kõrte pikkus, seejärel peade pikkus ja loendatakse pähikud. Terad poetatakse ja puhastatakse sõkaldest, loendatakse ja kaalutakse. Analüüsitud terad pakendatakse külviks vajaliku koguse kaupa eraldi paperpottidesse.
Kotile kirjutatakse analüüsitud taime number. Tali- ja suvinisu sortide sobivust saia küpsetamiseks kontrollitakse jahvatusküpsetuskatsega. Valmis kaalutud terad jahvatatakse ja värskel jahul lastakse järel valmida. Analüüsiks vajalik kogus jahu kaalutakse valmis. Analüüsaatori abil saadakse teada iga aretise või sordi jahvatusküpsetuskvaliteedi näitaja ehk langemisarv. Alveograafiga määratav nisu kleepevalgu tugevus ja taigna elassus iseloomustab taigna kvaliteeti. Valmis kaalutud jahukogus valatakse aparaati, lisatakse vees lahustatud pärm ning algab taigna segamine. Valmis taigen pannakse eelkergituskappi. Taigent rullitakse üht ja teistpidi, see asendab taigna sõtkumist, mis nõuab muidu tugevat pingutust. Sõtkutud taigen pannakse kerkimiseks kergituskappi. Kergitatud taignast küpsetatakse päitsid. Järgmisel päeval hinnatakse pätside kuju ja mahtu. Pätside sisu võrdlemiseks lõigatakse pätsist ühe paksused lõigud. Saia sisu struktuur peab olema ühtlane. Suurte aukude ja sisust lahti kerkinud koorikuga saia päts ei ole kvaliteetne. Köögiviljadel määratakse toormaterjali askorbiinhappe ja suhkrusisaldus. Selleks materjal peenestatakse ja purustatud massist kaalutakse vajalik kogus. Vitamiinide säilitamiseks lisatakse massile soolhappe ja proov uhmerdatakse peeneks. Peenestatud mass valatakse kolbi ja vitamiini püsimiseks lisatakse veel soolhappe lahust. Põhjaliku loksutamise järel jäetakse lahus enne määramist settima. Instituudi töö tutvustamiseks ja kodu- ning välismaiste sortide omaduste kirjeldamiseks korraldatakse igal suvel nii tava- kui ka mahekasvatajatele õppepäevi. Rahvusvaheliste projektide raames korraldatakse teadusseminare. Välisriikide teadlased tunnevad alati huvi ka katsete vastu. Erinevate uurimisvaldkondade teadurid tutvustavad oma tegemisi kolleegidele ja teemast huvitatud põllumeestele. Koostöös Eesti Maaülikooliga tootjatele suunatud seminaridest võtab igal aastal osa arvukalt põllumehi, konsulente ja erialateadlasi. Avatud talude päeval on Tootsi peenra juures palju huvilisi. Näidislappidel kasvavad nii söödavate kui ka silmailu pakkuvate taimede liigid. Pikaajalisi põldkatseid korraldab agrotehnoloogia osakond. Uuritakse põllumajanduskultuuride väetamise ja erinevate tehnoloogiate mõju keskkonnale, saagile, saagi kvaliteedile ning toodangu omahinnale. Tulemusi vaka all ei hoita. 98 aastat on Jõgeval tehtud ilmavaatlusi ja neist 55 aastal ka agrometeoroloogilisi vaatlusi. Vaatluste aegread sisaldavad õhutemperatuuride, efektiivsete, aktiivsete ja negatiivsete temperatuuride summasid, sademete hulga ja lumikatte andmeid. Paaril viimasel aastal teostatakse agrometeoroloogia-alast seiret erinevate elektrooniliste seadmetega. Põldude harimisel, külvamisel ja koristamisel on teaduritele suureks abiks haldusosakonna mehanisaatorid, kes töötavad kõikide instituudi masinapargi traktorite, kombainide ja muude seadmetega. Arendusosakonna ülesandeks on vajalike hangete koostamine ja ürituste korraldamine. Sordiaretuse algaastal kasutas sordikasvandus Jõgeva mõisahooneid. Laboratooriumid mahtusid mõisaaegsesse õlleköökki. Esimene aretuseks vajalik hoone kartulikelder valmis 1937. aastal, milles töötatakse tänini. Kaasaegsetele tingimustele vastava teraviljade aretuskeskuse hoone nurgakivi asetati paika 2019. aasta veebruaris.
ja pärg eemaldati katuselt sama aasta 10. mail. Augusti lõpuks oli aretuskeskus valmis ja 18. septembril kogunesid instituudi töötajad ja külalised hoone avamisele. Instituudi direktor Andre Veskioja tänas kõiki, kes aretuskeskuse valmimisele kaasa aitasid. Maaeluminister Mart Järvik avaldas lootust, et aretuskeskuse valmimisega paranevad teraviljasortide aretamise ja igakülgse analüüsimise tingimused. Riigilipu ja instituudi lipu kõrvale heisati ka instituudi 100. aastapäeva lipp. Lindi läbilõikamise asemel sõitis traktor peaukse eest ära ja uks avanes. Maaeluminister Mart Järvikule ja kantsler Illar Lemettile tutvustati aretuskeskuse laboratooriume ja tootmisruume. Instituuti on 100 aasta jooksul külastanud ja aretustööga tutvunud kõik vabariigi presidendid. Konstantin Päts 1939. aastal, Lennart Meri 1996. aastal, Arnold Rüütel ja proua Ingrid Rüütel 2002. aastal, Toomas Hendrik Ilves ja proua Evelin Ilves 2011. aastal ning vabariigi president Kersti Kaljulaid 2018. aastal. Jõudu instituudi perele järgmiseks sajandiks!